Belê. Belê temaşevanê me yê ezîz, guhdarvanê me yê delal îro dîsa wek cara ku li ser ekranê televizyona û televizyonê bi taybet televizyonekî nû ku kekê bawa vekiriye. Em ê jî ji îro şûnda edî bibin him monîtorê vê televizyonê, him bibin berpirsyarê vê televizyonê. Ji ber ku dîrokekî kevnar dişopîne, dîrokekî ku bi hezar sala ye dişopîne. Ez silav û hirmetê xwe ji we re, ji guhdarvana re, ji xebatkara re dişînim. Belê temaşevanê me yê ezîz îro dîsa cejna meha Remezanê roja bi dawî ye. Ez îro dîsa li ser ekranê televizyona nû cejna gelê alema dinyayê temamî pîroz dikim bi taybet cejna xelqê îslam misliman pîroz dikim ji bo xatirê ku Eyda meha Remezanê û bi li ser navê dîroka Îslamê hatiye damezirandin. Ez eyda wan pîroz dikim. Ez silav û hurmetê xwe dîsa ji kekê Bawa re, ji heval hogirê wî, ji xebatkarê televizyona nû re û navê televizyonê jî me hê zêde em nizanin bêjin. Em ê navê di televizyona xwe yê nû jî hîn bibin û navê wî jî bînin ziman. Ez silav û hurmetê xwe bi taybet ji guhdarvanan re dibêjim û em rêz bidin kekê Mûsa ka daxuyanî wî çi ne ji min û ji kekê Bawer re ji guhdarvanan re yê çi bêje. Fermo kekê Mûsa. Bi rastî mamoste tu her tişt anî ziman. Tu mirovekî mezin î, tu mirovekî zane yî. Zanebûn çekî pir girîng û pir mezin e. Li qeydê ku te got ez jî eynî. Cejna Îda Remezanê ew ê ku zanin Îd çi ye. Ew ê ku Îd dişopînin li wan em pîroz dikin. Ev însanê ku hatine li ser vî ekrana nekê îro temaşe dikin televîzyona nû. Silavê xwe, rêzê xwe ji wan re pêşkêş dikin. Bê godarvan dengbêj ne tiştekî ne jî. Dengbêj serê xwe nabe dengbêj, divê xer lê godarî bike. Eger astengî û kêmasiyekî me ji vê de hebî, em li vê gelê bûna xwe bixwazin, em ne dengbêj in. Ez pir nikarim dirêj bikim. Kilam bû em ê dirêj bikira, axaftina zaf dirêj nakim. Bi xêr û bi xweşî bî televizyona KK Bawa. Çî nav lê kiriye gazî, çî dike gazî, çî layîq bê tu wî ye bibêjî. Fermo. Gelek spas dikim. Ez jî silav û rêzê xwe ji we û hemî temaşevan û godarvanê me ezîz re pêşkêş dikim. Ceşna wan a roja dawiyê jî ez pîroz dikim. Belê navê televîzyona me Şewq TV ye. Em jî bi ser navê Şewq TV, Şewq TV Şewqa Welat bernameyê me jî navê xwe Şewqa Welat e û navê televîzyonê jî Şewq TV ye. Şewq TV em bi ser navê Şewq TV xêratina mêvanê xwe dikin û em hemî gelê xwe silav dikin. Şewq TV ji gelê xwe re pîroz dikin. Şewq TV a bawa siwar nîne. Şewq TV a gelê Kurd e û a miletê ku ew kesê ku çanda xwe nas dike, çanda xwe diparêze Şewq TV a wî gelê ye, a wî miletê Kurd e û Şewq TV kesekî çand û Kultura xwe biparêze, welatê xwe zimanê xwe biparêze, Şewq TV a wan kesa ye û derê Şewq TV ji wan re vekiriye, ekrana Şewq TV ji wan re vekiriye. Vê gavê jî em sê kes wek kekê Qutbedîn û Mihemedê Şemê jî moderatorê me me diyar kiriye. Kesekî jî bixwaze Ji vir û pê de jî kesê wek wan dilsoz û çandparêz, welatparêz, zimanparêz werin bêje em jî dikarin di Şewq TV de moderatoriyê bike, kar û xebat bike, berpirsariyê bike, kerem kirin ser çava cihê wan jî heye. Belê ez hinekî li ser vî bisekinim niha dema çar sal berê min Wek kesayetikî û ser navê tu sazikî ne, ser navê tu televizyonekî an jî ser navê şexsekî ne, ser navê şexsê xwe wek Bawa Suwar min dest dabit vî karê çand û hunera dengbêjiyê bi taybetî dengbêjî. Min got ez ê dilê min hat ji dilê min hat me jî dest pê kir. Dest pê kir heta demekî roja ewil jî bi rastî min dest pê kir ez tenê bûm min qet dengbêj nas nedikir. Min dengbêj nas nedikir. Dema min dengbêj nas kir du kes min nas kir li ser tora civakî, medya civakî min du heft dengbêjê welat nas kir. Yek birêz Kekê Qutbedîn Uskan dengbêjê me, yek jî birêz Mihemedê Şemê min her du nas kir. Tabî wexta min vekir roja ewil bû min vekir ez ê çawa vekim çi bikim û çand û hunera dengbêjiyê têk çûye heliyaye kes behsa dengbêja nake li ser ekrana li ser medya civakî. Mihemedê Şemê bû mivanê min. Min got kekê Mihemed dengbêjê ez nas nakim Mihemed kî ye. Min Mihemed nas nedikir. Min got tu dengbêjî an stranbêjî tu çîrokbêjî tu ka çî xwe bide naskirinê got ez dengbêj im. Ka hinekî behsa dengbêjiyê me kir ji me re çend hev kilam got. Min dît kekê Qutbedîn jî li wir de mîvanê bi mîvanê Mihemed bû û ji Mihemed re hatî ser ekrana min ew jî min nas nakî. Kekê Mihemed ji min re got min dayne wê demê sîstema hewa nebû sîstema Facebookê yek kesek digirt. Got min daynin got tu kekê Qutbedîn bigire kekê Qutbedîn dengbêjekî me bi qedir e bi qîmet e got em qîmetê didinê got tu wî bigire. Min kekê Mihemed danî wê rojê min kekê Qutbedîn girt. Min kekê Qutbedîn girt. Em bêjin sê sal qediya nîskî çar sala ye. Yani ez jî bextewar im, dilşad im ku min kekê Qutbedîn û kekê Mihemedê Şemê nas kir û di saya wan kesa de jî saya her du dengbêjê xwe yê bi rûmet re jî min dengbêjê dina nas kiriye. Yani apê Zahar ne tê de, apê Zahar ne tê de ew ku niha vê gavê jiyan dike, min dengbêjê dina nas nedikir. Bi rastî min nas nedikir. Yani Mihemedê Beyro min navê wî bîstibû, bes min navê wî bîstibû, min şiklê wî nedîtibû, min fotrafekî wî jî nedîtibû, bes min navê wî bîstibû. Li jiyanê em jiyanekî tenduristiyekî baş te re dixwazin, Xwedê emrekî zalih bidî. Bi rastî ew roj heta îro ez jî kêfxweş im. Kêfxweş im, dilşad im ku min dengbêj her du dengbêjê xwe nas kiriye ku heta îro jî bi saya wan de jî min gelek dengbêj nas kiriye. Gelek dengbêj nas kiriye em hatin yani sebiyekî wetekî herî jor di saya dengbêja de ne ku a min an jî hevalê ku vî karî dike Nîne dengbêj tune be me nikar kar bikira. Gel em godar nekirina me nikar gel godar bikirina. Me nikar tiştekî dinê bikirina. Em hatin heyanê vê merheleyê dê dem çû derbas bû. Dibêje mesele ji dengekî ji destekî dengekî tê, ji du desta du deng tê, ji pir denga ji pir desta pir deng tê. Lê tiştê ku em û hevalê me yê dinê jî em anî ba hevdû Gelek sebeb hebû. Gelek sebeb hebû. Gotinê nemir niviskarê me, mamosteyê me Cigerxûn hat pîra me. Hevalê me jî me re gotin, me jî got ev gotin hanî dibêje meriv ne bi yek û meriv terin yek bi yek û ew gotina wî jî em kirin yek. Piştî wê em hatin ba hevdu çend hevalê xwe em hatin ba hevdu ez bûm sakekê Qutbedîn bi xwe jî nav me de bû Mihemed jî hat nav me kekê Ferzan kekê Zülküf kekê Xetîb û gelek hevalê me dinê jî Şakir û wek Seracedîn evana jî hatin ba me em bi hev re hevalê me dina jî Rehmû Artûs jî vê dawiyê hat em spas dikin ji ked û emega wan re jî. Em hatin berê vana me Dengbêj TV me Dengbêj TV ava kir. Saziya Dengbêj TV me ava kir û hînî jî berdewam e saziya me. Sazîkî me yê netewî ye, sazîkî me yê federasyon me nav çavê federasyonê em lê dinirin û em niha Şewq TV be, Roj TV be, nizam çi TV be em çim vekin jî em her pênc heval em ser navê xwe dibêjin em çi vekin jî Em girêdayî Dengbêj TV'yê û em bi ruh, bi can bi Dengbêj TV'yê re nin. Niha bi vî qeydê em heta îro hatinin. Di vir de jî em spasiya xwe dikin Kekê Qutbedîn, Kekê Seracedîn, Kekê Rehmî Artûz. Serhed Rêber û her hevalê me yê dina jî ew ku bi me re kar û xebat kiriye û demekî jî ji me qetiyan in an jî nikaribû îmkanê wan û derfetê wan jî tune bû qasê xwe kar û xebat kirine. Mihemed kiriye, eger Reşad Tunç kirî bi me re gelek hevalê me din hatin çû em wan re jî gelek spas dikin keda wan re jî spas dikin. Belê kekê Qutbedîn ka tu çi dibêje hinekî tu jî ve bike ber ku tu roja ewil heta îro jî bi me re bû ka tu çi dibêje ser vî hestê ku me anî ziman bi rastî ez xemgîn im tije me di vî warî de ka tu çi dibêje? Belê kekê bava ez ji bo van daxuyaniyê te ez gelekî spas dikim, ez te pîroz dikim. Rast e salê beriyê de ku wek te got rojekî min di Facebookê de bernamekî te dît û li ser weşana Facebookê ya a zindî. Lê min te nas nedikir. Min Mihemedê Şemê beriyê de nas dikir lewra ku di Yaşam TV'yê de dengbêj programî çêdikir, bernameyê wî dengbêjî hebûn ku di beriyê de ez çend carekî di Yaşam TV'yê de bûbûm nêvanê Mihemedê Şemê, min Mihemedê Şemê li ser ekranê nas kir. Lê min hetanê wê demê weşana zindî ku li ser Facebookê were kirinê min jî nedizanî û nedîtibû. Kesî jî wê weşanê ku vekiribû jî min nedîtibû. Ewila ewilî ku veşana li ser Facebooka û zindî ku hate vekirin min te dît, kekê Bawa dît û Mihemedê Şemê dît. Ji ber wî çand û hunera dengbêjê û dengbêjiyê ji wê demê nade. Dîrokekî kevnarî ye û lê mixabin li ser weşana Facebookê ya a zindî ewila ku te vekir ji pey te gelekî û dengbêjê me gelekî nivîskarê me gelek mamosteyê me jî di wê demê de û hatine xuyakirin. Eger ku te dît te got min Zahir nas dikir ama min şexsî ku te nedît be jî te dengî wî seh kiribû, navî wî seh kiribû. Lê Mihemedê Beyro te nas nedikir. Te got min nas nedikir. Ama bi rêya li ser weşana zindî û Dengbêj TV'yê hate naskirin. Gelek ê mînanî Mihemedê Beyro jî hatin naskirin. Dengbêj hatin naskirin, we dengbêja nas kir, we dîrokê nas kir, bi rastî we dîrokê hemêz kir. Ji ber wî ez we pîroz dikim. Xwezila dihê di salê çûyî de daha di salê pêş de ev xizmeta han bihata çêkirin. Eger ku nehatibe zanîn jî ema direng hatibe zanîn jî direng weşan hatibe vekirin jî em ê dîsa bêjin ji me re baştir ew e ku îro hatiye çêkirin. Çima ku nemaye ji paş ji pêş ketiye li ser çand û hunera dengbêjiyê kîjan heval kîjan dengbêj weşana vekin, bernama çêkin, dîrokê bîne ziman, ez ji dil û can wan pîroz dikim. Ne ku wexte ku kanalekî tenê em bêjin eva xweş nîne, ev xweş e, eva ê min nîne, eva ê min e, em ewî hesabê ji hev re çênekin. Lê mesele ew e ku em dîroka hezar sala bi taybet bi bîr bînin. Ji ber wî ez we pîroz dikim, ez kêfxweş im îro ku temamî cîhanê pê hesiyaye ku Dengbêj TV çêbiye, warê dengbêja çêbiye, Dengbêj TV'yê dinê vebûne û em ê Şewq TV vebûye, em ê wana bi ji dil û can bi kêfekî xweş, bi eşq wan guhdar bikin, bi dilekî xweş ji wan re jî kilam bêjin. Çi ji destê me hatiye, em xwe nadin paş. Ez we pîroz dikim, silav û rêzê min ji we re. Gotinê min ev in, belê. Belê gelek spas dikim kekê Qutbedîn xêratina we her du dengbêja dikim kekê Musa kekê Qutbedîn carekî dinê em bila ji xêratina mîvanê xwe dikin mîvanê ku me godar dikin xêratî ser sera ser çava tê gelê hevala na malpera me malperekê nû ye Malperekî biçûk e û way du roj me vekiriye, malper me du roj vekiriye. Bi rastî min bernama zindî nêv saetê weşandiye, saetekî weşandî ser vê malperê heta niha min venekiriye û cara yekemîn e û bi bernama zindî bi dengbêj Qutbedîn re bi kekê Mûsa re min vekiriye. Ji ber ku çima kekê Qutbedîn min xwest kekê Mihemedê Şemê jî li vir bana mixabin li vir nebû. Roja min dest bi vî karî kir min bi van herdu bi rûmeta Van qedirşînera za min dest pê kirî. Min dixwest îro jî li vê derê bina ser Şêx TV jî roja ewil me wan re jî disa jî kekê Mihemed jî li vê derê ba. Lê mixabin bawer dikim hinekî astengî wî çêbûye ser kar e nizam çi ye xuya nake me xwe negihand kekê Mihemed. Belê heval kerema xwe re pavre bikin em çawa Dengbêj TV em wek xebatkarê Dengbêj TV Em carna jî di van kanalê xwe yê Şewq TV jî kekê Zulkîf jî kekê me yê dinê jî em em bi van re jî em kanalê xwe yê taybet jî vedikin. Em van kanalê xwe jî mezin bikin, Şewq TV jî em mezin bikin. Û kanalê kişan hevalê me dixwaze kanalekî vebike, tiştekî dike jî em gerek alîkar bin. Bi hev re pavre bikin, alî pavrekirinê em alîkar bin, destek bidin em hinekî mezin bikin. Belê kekê Musa fermo, tu ji me re kilamekî bêje niha. Mamoste berî kilamê ez ê bêjim eger ku dawa Dengbêj TV ye ev ê ku TV çî vedikin bila vekin. Mamoste jî got ku dawa yek bî astengî hîç tune. Yanî kîjan televîzyon dibî, kîjan mirov dibî, çî dirûfte dibî bila bî em ji wan re amede ne. Ame gavê ku dawet şexsî dawe bî ji xwe tê rojê kin de tê were holê tê xeltev jî bînî. Ez bibêjim mamoste dixwazim kilam bêjî ya jî ez dixwazim ew jê dengê pîroz ew ji min parekî dengbêje. Berî ku min jî kekê bawer nas kir ez bawer im şevekî li ser saye mamoste Qudredîn de 12 şevê wir de bû min jê şey şand peyamekî ciwab da. Dora rojê seçim bû ez bawer im. Ji ber seçimê ku sibê derketina soqaqê yasax bû, li wê miyayî nas kir. Ser warê weşanê zindî ku vî warî dest pê kir îlk min kekê bawer nas kir. Ama min gelek dengbêje nas dikira. Min dev ji dengbêjiyê jî berdabû. Min nekiriye ji dengbêjî. Hê jî ez nakim bi rastî. Ama tiştê ku ji destê min bê ji bo gelê Kurd, ji bo welatê xwe û ji bo vî ewkiyanekî ez Ez ê bînime ziman qeydê ku ser ew kêm bê. Spas dikim ji bo wê hevalo. Eger mamoste kêfê xwe ye îsterse bendek ez û wî bi kilamekî bêjin ewil madem wisa ye. Fermo Û em dikarin ser wî bendê jî ser wî bendê jî em dikarin li ser dengbêjê kevnar û li ser vî şopanê ku şopîn û vî dengbêj Şoq TV'yê jî em dikarin bendek dol wî jî bêjin serî ji ber xwe ve bêjin yanî em ne dengbêj in ama em ê bêxinê qeydê ku me bê. Kerem ke. Hesen o lola sıvaya şevd ya gole bi şevda Xort benê mala mîza begê li derê dîwanê Nişê ewrekê Mekê axê digo Heseno lola min ê hewxwayî vî rica û dîlekê Romê li sekê Min ê dixa axa û mezin û şêx û şêxê gundê me bûn min ê temanî şanda batalî secê Piranekê Min ê sat xaliya we dê şewta tirkan şewitiya golê nadim heya fermana min a ba ji Şam û Heleb ji Anqerê dîsa berxê Diyarbekê Axrelî lêvyadê Sêfî lêvyabo Ez firar Canê can. kerem ke. Hesen Lolo la şevdiya kolaya dikatim. Şirine mino eşeke. Eylo eylo. Eylo la o sen şirine. لو مرخي سبازة دكتب دني مالي من بالا خداي مرا مرخي مالا ممر باشاوني لداني ديوان الهمز من الحرب راخم ديدانا من ناكاني خدني حسني وج من سري ميداني قاضي كن كولاو از وینو جمال رکات من اب دسته بیرنگه سوغانی از شرگه و ساشنیا گوله دادینه هذا بقي خزاك بيه ملك يا بقسنا برخا. هيلو هيلو. هيلا نور بكامل من نور باي لو شرنش دبانا شرك زور بشن قد بوحلك وحني بوحلك وحني جورين أزم كامل من أو شعبي مش بوحنا تمر جابينا مش بوحنا بوحنا دكور بي. حسن. لا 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 وجهني أقول قدم شيرين من شكل هيلو هيلو. لا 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 وسجع شيرين. من بالا خدای بکنه واقع نظر میدان قاضی که حسن الله دکن در مال من بالا خدای برابر خی مال من بر جاونی لدر دیوان الهم من الحرب را خدای دان اجبر را کار خدای مرخی لحسن وزمی قاضی کی گولا راز جمال رکن من بدست بینا که سوخان از شرنگی و ساشونی گوله دادینه از بکم حتانی نکبه اورتا من تعالی یا کوبه زاربونا دیار بکر برخا. هیلو هیلو. ایلا لور به کامل من اور به لو شرن جبانا شرک از دور به شرکت یه بالا کانی جیری بالا کانی جونی از بیم کامل ملاو شاوی مجبونا تبر جبینا مجبونا بوحی تکور بی. ساعت خوش. یکی شروع جان سر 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 چاورات. سپاس سرسران سرچاوان سرسران سرچاوان ججنا و پیروز به ججنا همو گل پیروز به. سرکفتن هوالی باوا سرکفتش تراجی سپاس. ججنا ته و هوال هوگره ته دوست احباب ته مال و مالباتا ته جی جدلو جان پیروز بکن سر چاورات. سپاس سرسران سرچاوان هوالی باوا دنگی مته ته دنگی ته نهات. او دنگی ای وره او تلفون اگرامش کل او دنگی وره. بله سپاس بله تمام. اوی کلمه گودارید کن سرواشان زندی بله تلفن منکن. دنگه دنگ دنگه دنگ دنگ آنها هي بله بله ولی بابا. باش که کیش جان بخیر آتیه. Nav xêrê de bî spas serkeftin. Kekê Kekê Eyüp Çelik Kanê ew jî hat bawer dikim. Kekê Eyüp ekrana te reş e. Kekê Eyüp tu du ciya da te vekiriye te du cara vekiriye eva yek bigire kerema xwe re. Kekê Eyüp mikrofona xwe veke mikrofona xwe veke. Kekê Eyüp derkeve car were derkeve û were. Carekî derkeve derkeve û carekî were. Belê kekê Eyüp em nikarin te bigirin deng tu derkeve gerek. Ba te pirsgirêk heye. Tu derkeve. Belê kekê Musa çima derket? Kekê Musa çû. Kekê Eyüp tu derkeve kerema xwe re piştê wî carekî were. Kekê Eyüp problem çêbî ba wî. Li ser ekran jî bûyî problem. Bi rastî. Belê kekê Musa tu dikar car were. Kekê Musa. Kekê Şerocan tu bi xêr hatiye. Me hinekî tişt anî ziman. Nizam te godar kir nekir. Bi rastî min godar nekir. Ez li cîkek din bûm. Min jî bi hevala re ez diaxivîm ji ber wî min nedît. Ez lêborîn dixwazim. Tu paşê godar bike bi xêr hatî. Kekê Şerocan tu me re çi bikê Kekê Şerocan? Telefona xwe yek kêlek danî ser kêlekê danî ke Şerocan. Telefona xwe ser kêlekê ha. Gelek baş bû, gelek baş bû, gelek spas, spas, spas gelek. Belê belê hevalno belê hevalno ez dubare dibêjim Şewq TV nû ye me du roj vekiriye yanî malperekî piçûk e rûpelekî piçûk e alîkarî dixwaze bi rastî alîkariya pavrekirinê dixwaze ji bo mezinbûnê ji bo ku xizmet bike xwe karibe xizmetê xwe berfire bike xwe bigihînin dengê xwe bînin her kesî û her deverê ê gerek hûn jî alî pavrekirinê de alîkar bin kerema xwe re alî her yek carekî pavre bikin. Em kêfxweş dibin em xwe bigihînin gelek kesa. Belê kekê şero em ê kilamekî ji te bigirin ka peyamekî te yê ceşnê heye kerem ke bêje û piştî em kilamekî ji te jî bigirin. Spas berê di serî de ez dibêjim cejna hemû gelê deverê dinyayê hemû kesan pîroz û bimbarek be ev cejna sala 2020an bibe cejna aramiyê wekhevîbûnê cejna biratiyê bi rastî nexweşîkî gelek xirab di nava hemû gelê deverê dinyayê de heye ev nexweşiya koronayê Ez dixwazim ji xaliqê xwe yê mezin belkî ev nexweşiya di demekî nêz de ji nava hemû gel def ve biçe. Silav û hurmet ji Şewq TV'yê re, ji xebatkarê wî re, ji hemû temaşevan û gudervanan re, ji hemû ozan û dengbêjan re. Belê gelek spas dikim. Ji hemû karkeran re spas silav. Belê. Em kilamekî ji te bigirin û em bizivirin car dinê dor bikin hevalê xwe dinê. Gidilele, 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 gidilele. Ele macere. Gidilele, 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 gidilele. Ele macere. Macir hayran te çavreşi le le bru gere le dilvere te çavreşi le le bru gere Macir hayran te qiza day le le dilgavre le dilbere bejno te zerave jimro ye wektire go nav çadre. Gidî lê lê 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 macerê. Macir heyran malan barkê lê koş berêkê lê dîlberê malan barkê lê koş berêkê Lemidî macira mira delalî rabû bejna xwe xemelan teşiye girto lê birê fêkêt Birê qut bedîne zê bi dilê te nizanin dilê min şewitî felanî gurzekî giyayê kole wele bay payzê lê xist lê agir pêkêt gidî lê lê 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 macirê Macir heyra bejna te ziravê wekê gulê lê deviyê rêno Le min dî gele lawikê dilê min siwar bûyê lê hespiyê şêyo Hela hûnê rabin temaşekin gele lawikê dilê lê têj deştêyo Lewezê bi heyrana bejna zirav xulqê şîrîn Axsimêlê palik mêrî çêyo Gidî lê lê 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 macerê Lê macerê te çav reşê lê birû girê Macir heyran te qîza dayka dil gawerê lê macirê bejna te zirabê ji mirov wek tîreka nav çadirê. Ay saat xweş bin. Saata te xweş. Spas. Saeta te xweş. Her hebî dengê te li dinê ve keko. Saat xweş te keşo. Kerem ke kekê Qutbedîn îdê îcab nake ez bêjim hûn bi xwe bi xwe ew bike ez bêdeng debim li we godar dikim peyama dişopînim. Kerem ke. Bila ve keko ser çava. Ey. Ay be mole Haya min wazna be min be boye ciya goz me rale min dem gire Felek mala te şewitiyo wîro wezêne koçerê Kone xwesenetî kone bola boye devegire Heyran û manekin ez nexweşim ji kermê te dimirim yaman yar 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 yaman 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 yar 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 yaman yaman yar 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 Axî yaman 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 gidiyim. Ser bu kekî Musa. Her bijî. Ah be male Hayra gazale gazale gazala şe gazale Herifenek malatı şevti بقول جيب المالدة دبيب الشيب شيب الخلق الغزالي. Belkî Xaliqê Rebî Alemê vê zulmê qebûl neke. Îro dibî kewatê gozel ji kotiyê mira bo kemara bermalê yeman yar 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 Ax yeman yeman ê ha ê yeman ê Ax yeman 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 ê ha ê ha yeman ê Ax yeman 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 dibirim yeman Ay bê malê Haya min wa Xuda baranê li milekê Felek mala te şewtiya dibe qibe qibe kirin gozelî goy geçînî nêr. Qibe qibe lune xweserî dora çêkê nivir. Lawkê mira bê dibeyê xwedî welatê xirî. Kake temyar ra musala melek çavê milkî kir yeman yar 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 yeman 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 yar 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 yeman yeman yar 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 yeman Ah yeman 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 seni yeman. Le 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 wa kha le le wa e Güzel. زوزاني مالا باي مبدالا خدي تمام چی دیگه دمرچینا جبري بري دوسا والي باب كاري وجه سيدا ما قديمنا از سری سال خورا خوچه داتی فلکا مخاین خوشا مدگرینا عینا کوامن گو زمین غزال دار خزال هارو دینای ایرای کوامن گو زمین گو گچه فنا غزال که هارو دینا دلای وره یا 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 اما یا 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 اخي يا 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 اخاني الملي جاري الملي قال يا بالو مرة قادر ما ادري مرضنك فذي بك ومسبرا من هاي هاي Deli le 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 ah le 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 Dilberi hayramı mene khazala gera ger gidinoş berbezi Eve minat eseri hukunos ke gerden aslan bu koya ger Bere خدایا تگه چیای بره فلک برگی مارا تبینات بولی حیراوی نظام یه درسام و نظام یه اشخام من يروح الشيخ وناقر فلك هو يا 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 ولا يا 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 عهد يا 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 خانه من جان من حرات بره خودی ولا ده خریم و خدمتی عجب که من و صبر دبا داده من آی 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 لي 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 خالي دلبري. Kewa minê goza mîna xezal laş xezalê halo dinayê. Mamosta hêla payizê ji xwe re diçêrî mêrgan û çeman û çavkarîna. Minê jor de xwe berda binê konê reşê erebîna. Edêr û mala xwe divê li binê kola sê heft zerî esmer rûniştina. Ser milê wan de çil geze nav milê wan de çil nav. Edev û lêvê şekirî şinaz û gedera cêz erê mîna keyrê mala keyrê Hemed Pereke birîna. Gava semrê rastên momê dedikê mîna Ezraîlê kaxizê koce felekê ve çavê xwe bîna. Gava li momê dedikê mîna mekema temete dilaye were ya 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 Axanê li milê canê li milê Kekê şeroja gazin û ma dilê min ka Xwedê vê kewa min sebra min ay hayo yo hayo yo Ev pir dirêj e mamosta. Wilo dilo va dila ne va dila li me qartê Wilo dilo va dila ne va dila li me qartê Leyro bi ser wî ketiye şengena çelengî saran dengê sur û satê Dilekê me gotî dengê qulinge ji asîman tê Dilekê me gotî şaqîna kewî nêrê ji zinor tê Dilekê me gotî nana welege dilawikê dilê telbazî meraşî sarê Çav te ketiye ber vî mal tê weylê Ah weylê weylê lê weylê weylê lê weylê dilî xemê Canê canê. Delêlê delalê delalî canê lezê diçim pêşiye ji ra son dixwe birayê wî nam kê li berê bi Qur'anê paşê bi Firqanê bi Zebûrê bi Încîlê hetanî bigihêje Tewratê. Lezê ji bona vî dilî erica çîmê belkî Xwedê Teala mirad û meqsedê dilê me bikira biqedanda lê wekê hecikî herêmê key û min ê werê bizivire werê herê ser kevirê ziyareta kevirê esmer hecerê weylê ax weylê weylê lê weylê weylê lê weylê dilê xemê Mala min e. Yani Delale delale delali cane Bire bawa ez ê navê wî dizanim di nava xelkê de sema wê dixwînim lewra bira kes nizanibê ez dibêjim delê lê gustî zêrê nav li serê ez bi heyrana axîlê yû ofîlê yû Şarê bavê ser çeperê Gulekê xizê ma têke li ber qaşa vê keberê Lezê. Ji bona vî dilî erica çîmê Lê belkî hecikî xilas be ji pira siratê Derbas be ji meydana eresatê Ji şeva şeva hikîn û nikîn Qasidê qal feleke li ser rihê merivanî pêya bibe Ax ji şevanî şeva zekeratê weylê Ax weylê lê weylê lê Dilin xemê Carê car. Spas. Saet xweş. Spas. Wala Wey saet xweş be, wey saeta te xweş. Spas. Mamosta. He he. Gelek xweş e ma. Serî mixamê tu devam kî. Spas. Saeta wî xweş, saeta wî xweş. Hûn here bin. Hûn here bin. Saeta we xweş. Hûn here bin. Mamosteyê min ê hêjan. Kerem ke. Kerem ke, kerem ke keke. Bela qurban muhadi heyame dila dil xatiraya Keleş kubarê qurban min go Hadiye heyame dila dil xatiraya Ela cohdumala xudê mala bavê keleş kubara min danî Hera dibê li çiyay Bîngolê li kanê reşê li naybera her du girayî. Ez nizanim kêş keleş guvara min ra çi gotiye dîsa xeydî. Wele çeqrê reş bele xanî nave ji hêstirayê. Ax li min a li min a li min a li min a ez bireme. Keçi digo kuroy gede kavere binêre bejna biçawa eme Lawik digo keçê xwedê zaye bejna te ser tacî bejna eme Eyla muhna bavê te ji video bilinde Heyra ji me re mîna minara eme Xwedê zane barê te dirêje mîna Şirîte dor gemyane eyla muhna bavê te ji video eniya te fireye ولا جبر مناني ميدان اسباية ولا بيت قيتان كچه چابيت دچر ولن خود زوار مناني استير كيروية عاسمان إلى محلى بابي تشود يو بوازي تبچوكه ولا لايق خزي بوازي ولا سورة تسوار سبيدي كمناني سيري خلاتي حيرا ولا مينا لبي حنارا انا حيرا كشي خود زارة دبي دجمنا سكوت كاره والادرار دزبي كميناري برجي قرش داغي مينا دي مرجع انا حيرا مولا بابي دشوت يوسفاري تقلمه حيرا ولا ليبي تدني كان مرامينا كرغزي جغارا انا كشي خود زارة شكراتك لوغره Ez ê bala xwe vê qirka te zirav û dirêje mînanî şûşeyê mîra têla bane. Ah gidî la gidî la gidî la gidî la gidî la gidî la vay gidî la ez bireme. Hele kura gele dino cardım eresince müştera başı bila nusevane la kubra sesagil velati ve miya muhaciri Hayatı kone khumani ale danya ji ke fadle minu khara sesagaka Tele bigira ke fuseyrane la mala muhid şev jwana tenga mizrabe خود زار لایق کم رازرانه تینگر جات من رب نام زلایق فستان ندرانه تینگر بالا خود لگه بچو کے لایق سولو کودرانه کچی دگو کرو کرے جات ورم خدای لبر عینه من بجنا خو میزه کاتش دیگو من قوت یه نزانم کی جان بجنا من نوسانه لا ودي وجه خدي زانه تشتي بده قودي حفاي مدامانا اخ ملا ملا واخ ملا ناس بنا Wey saet xweş, wey saet xweş. Saet xweş derê. Kodino çom ser golê e hoy hoy gol keliya e e hoy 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 dilay Canê can. Erê rebele do çawa çom bê darê e hoy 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 darê jiya e e hoy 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 dilay La la kola çam desim gram bravina e e hoy hoy sere çiya e e hoy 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 dilay اري خالق رب العالمين شقادر كل مرق دنيا هبو إلو تمام كي كرمو پارا اي اي هو يو يو مردوا اي اي هو يو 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 دلاي اما نما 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 هو يو يو نما نما لو was good my لا گوشمات گوش جان محلان دیا ایروزار حسی که مراونی ای هو یو یو چینه وازی ای هو یو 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 دلای ای که محمد کی خود آیا مجده باب ابرانه تو خیراتی. ایرو چان دا خورتگی شاد و 15 سالی. دسته می‌گرته نالا ای هو یو لا نازی ای هو یو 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 دلای قوی بر لاو کیم که ولات غریب و غریبستانی. ایرو اب کو بگیانه جواری حتی مینا بر شبقه. اچه ابرا موسانا دنوا ای هو یو هو نا بارازی ای هو یو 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 دلای یعنی دنگ به جانه که چالم نگره قصور عبدالله خوده ایرو دمر عبدالله خوده نکه ای هو یو هو دنوگازی ای هو یو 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 دلای ایرو تلجمه شوختی بی چواج ملچه و شنگ و شادا. ایرو خود دنگ ملاد حود سر اکران هانا. اما بخیر و بخوشی بی تمام گده کرد. همارا بان زیم هو یو هو المحاب انا ای هو یو هو یو یو دلای اما نما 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 هو یو یو هو نما نما لو was going وی جان جان. وی ساعت خوش وی ساعت خوش بم. کتی محمد خیراتیه سرشبراتیه ما خیر داوی سلام ریش بنا و حمیان. جشن و پیروز به عید عرفات و مبارک بن. سپاس تا مالباتش پیروز که شرو جان تبی برای موسی دنگبیجی دلال هجا. که که بابا ام بیت شگنا سریدا تو. تو سریدا سایدی زده. از نه از نه. اون خیرات سر سر من راحتیه. مالاویه ای لاوه مالباتی و گوداروانان هرچی کسی تماشا دی که سلام ورج بنا حمیان. اون عیدی خیره به انشالله. zaten راستی عیدی که عجیب بود دنیای. یعنی اما ساله که عجیب در بازوه جبروی هر کس مال دا بود تشتکی غریب بود. جبروی ام بیجی انشالله قدی طلع تشتی دهای غریب تشتی دهای آستنگی دهای گران سروی ملتی پارزه انشالله. بله گل سپاس کن. که محمد برای تو اینات بو ما دست پیکا برنامه خدا و کرنه دا ما بحث هنک چتا کرد. بله. بحث هنک چتا ما کرد. پاش تو کار گودار بکم ما چه گوتیه. Lê ez dikarim kurtasî tiştekî bêjim, tu jî ser wî tiştekî bêjî û piştî wî em ê têkevin kilama ji te bixwazim. Min got xwezila niha kekê Mihemed jî bi derê ba wexta min vekir min berê xwe negihand te. Te ew bû min çer kir min xwe nedigihand te. Min xwezila kekê Mihemed jî niha bi me re ba. Niha bi got roa min dest bi vî karî kir. Min dest bi vî karî kir. Min bi kekê Mihemed û bi kekê Qutbedîn dest bi vî karî kir. Min di saya serê wan de dengbêj nas kir. Min di saya wan de ji di riya wan de me xwe gihand gelek kesa. Bi wan me dengê dengbêja jî di ekrana xwe de me weşand. Belê. Bi rastî roja min dest pê kir hûn her du bû û Şewq TV jî Min vekirî wey du roj min vekirî ev Şewq TV hatiye çêkir damezrandinê. Dîsa jî min bi her du dest pê kiriye. Dîsa jî min bi her du dest pê kiriye. Hûn her du jî moderator e. Kekê Şerocan jî kekê Musa jî roja ewil e cara yekemîn her du jî mîvanê Şewq TV ne ser serê me ser çavê me re hatine. Lê kekê Mihemed û kekê Qutbedîn min got 4 sal berê dema min dest bi vî karî kir Bes her du kes min nas kir, min qet dengbêj nas nekirin bi rastî. Yani bes dengbêj Zahar, apê Zahar û apê Mihemedê Beyro min her du jî ji dûr ve navê wan bîstiye, min ne wêneyê wan diye û ne ku li ser ekran rû bi rû wek anha em axifîne. Lê kekê Mihemed kekê Mihemed û kekê Qutbedîn jî bi gelek piştî wî piştî wî ez lêbirina xwe dixwazim di vir de tam ji xwe wê demê hinekî derbas bû dem dengbêjê min ê sêyemîn an jî stranbêj em bêjin dengbêj bêjin kekê Musa bû kekê Musa kedkarekî bû bi rastî Ez neşkandim wê demê me carna bernameyê min bernameyê siyasî jî dikir, bernameyê siyasî jî me bikar danî carna. Di wê demê nisobeta hilbijartinê de jî min Kekê Musa nas kir. Kekê Musa hem du du wara da du alî da ji min re bû alîkar bi rastî. Em spas dikim Kekê Musa re jî. Em dibêjin bi kurtasî ez dibêjim ew Hemî kesê ku alîkariya me kiriye bi çand û hunera xwe, bi hunera dengbêjiyê ji bo min dengbêjî tiştekî cuda ye. Ji bo min dengbêjî felsefekî din e ji bo min. Her kes bi çavekî dinire. Ez jî bi çavê xwe lê dinirim. Her kes bi çavekî lê dinire. Ez bi çavekî bi dilekî wek bawa siwar lê dinirim. Wek kesekî dilê nanirim. Dengbêjî Li ba min tiştekî pir cuda ye. Bi dengbêja re heta niha me gelek dengbêj nas kir. Gelek dengbêj min nas kir lê ez kêfxweş im, dilşad im, min Mihemedê Çemê û Kekê Qutbedîn û Kekê Musa min li ser rûpela xwe nas kir heta îro ez bi wan re heval im, ez minetdar im û kêfxweş im. Ez wan hevalê xwe re poşman nînim ku min wina nas eger eger müsaade te heye yek du tiştan lêbûrina xwe dixwazim ez jî bêjim. Nika bi rastî serî de kekê Şero jî merivekî emektar e. Yani her ne qedar belkî derfetê wî çê nabin, zemanê wî çê nabe, belkî ez bêjim yani halê insanan gere meriv bizanibe kar hene, xebat hene, astengî heye, insan xwe nagîne her derî. Bi rastî kekê Musa jî, kekê Xutbedîn jî, kekê Şerocan jî wekî wan gelekî insanê me yê dijî hene, dengbêjê delal jî hene. İnsan heye, imkana wî tune, insan heye, yew mêrik heye telefona wî ya ez bêjim bi kamera wî tune û tevlê be. Yani evina pêş de jî me gelek caran qise kir. Bi rastî mesela ne ez im, ne Xutbedîn e, ne Şerocan e, ne Kekê Musa ye. Tu bawer bikî vira da dilgermiya dilgermiya çand û hunerê di insanan de hebe bira ne dengbêjî be yanê bira stranbêjî be bira her tişt be. Sade ku meriv ji çand û hunerek re ji miletek re ji zimanek re xebatek bike û eva xebatana jî xebatê girîng e. Belkî îro ez bêjim hinekî insanên me derdikevin hinekî yani hinekî em bêjin ji çand û hunerê fam nakin wer bêjin Yaw eva çi ye û ez bêjim û vî îşî ra dixewtin û menfeeta we çi ye û kara we çi ye û bi rastî gelekî insanê wî qeydeyî sif. Ez bêjim heşê merivan biguherînin yanê moralê meriyan xirab bikin. Însanê wisa jî hene lê bi dilgermiya te û bi xebata şexsê te kekê bava tu jî evê îşî bi dil û can dikî bi rastî xebatekî giran girîng e giran e û bê bedel e ji ber wê her kes qasî xwe dest wan çi hat karekî xebatekî temîz bike tiştekî baş e. Lê ez bêjim xebata û zemanê ku me hev du nas kir û ber ser riya te jî bername çêkir û em gihîştin hev bi şekilkî. Tu bawer bikî ser rûpelê xwe Kekê Şero jî gelekî caran gelekî bername çêkirin berî berî te. Ebên kekê xwe çêkirin, mey çêkirin. Yani her kes ser rûpelê xwe gelekî zan yani di qeydan da jî hene. Yani em bêjin di arşîvê me da jî hene, di Facebookê me da jî hene. Ne ku ez tiştekî kan evna giş xebatê çand û hunerê ne. Yani go rêya heş, rêya aqil yek e. Yani wê bi Tirkî diwên aqlın yolu birdir. Nika her kes dilê wî wexta çand û huner be rêya wan yek e. Ama yek wê hêlê da tê, yek wî qeydê duwê, duwê tu derdê xwe hat wê, ez hat wê bê. Mesele bi rastî çand û huner û ziman û dîrok e. Ji ber wê ez dibêjim min berê jî gotiye car dibêjim kê di warê dengbêjiyê de di warê hunermendiyê de ji bona çand û hunerê ji bona şexsî evê menfeetê şexsê xwe û reklamê xwe û tu mêzevkî hinek însan heye zû xilas dibe ji ber wê meriv ji bona çand û hunerê kê kevirekî yanî qûrçekî qicik çêkiriye du kevir dayê ser hev jî ez spasiya xwe ji wan re dikim ez bejna xwe ji ber wan hemiyan tewînim kî duwe ew zane ku duwe ew zane li kî dera dünyayê jiyan dike bira bike derdê wî çand û huner e ez ne ku zimanê kurdî re ew kesê ku ji hemû kes hemû însanê ku duê em milet in jiyan dikin ji jiyana xwe re li xwedî zimanê xwe jî derdikevin. Eyster ew Tirk dibe, Ereb dibe, Çerkez dibe, İngilîz dibe, Fransî dibe, Almanî dibe ferq nake. Yanê çand û huner rengê însanetî ye, rengê dinyayê ye. Eger ku ew li çand û hunera xwe dernekevin, em jî nizanin çand û hunera xwe derkevin. Ji ber wê hemû kesê ku li dîrokê xwe, li çandê xwe, li hunerê xwe xwedî derdikeve ez spasî ji hemûyan re dikim. Lê mixabin yê me tiştekî değişik e. Yani yê me tiştekî daha girîng e. Ji ber çi girîng e? Ber ku em hatine bi salan bi sedsalan em hatine înkarkirin û cewabkirin û bi şekîkî û astengî û yanê me pir zeman nikaniye kilamek xwe însanê me bavê me kalê me bapîrê me nikane kilamek xwe bêje nikaniye derdê xwe bêje nikane xwe îfade bike ji ber ku wê ez dibêjim serê van hemû dîrokan yani hemû hemû zimanan û çandan û huneran yê hemû gelan lê yê me bîna zêrike di nav wan ez ber wê dêmê em gerekî ber ku me pir astengî kişandine ji bo wê yê me çi xebatekî ji çand û hunera xwe re gelê xwe re bike bi rastî ez dibêjim ew di nava ciyan de ciyekî pir bi zêr e yanê ne ku zêrek jî pir bi zêr e bi zêrîn e ji bo wê Xwedê quwetê bide hemû însanan derfetê însana çênawan zemanê wan çênawan însan heye nagîne ew jî gerek kêmasî sayî nebe meriv tim amede nine meriv tim roja xwe de nine dengê merivan roja xwe de nine huzura merivan roja xwe de nine sornê her kesî hene însan heye ticareta wî heye xirab dibe yanê bî xwedî dibe însan heye malbatê de sornê wan çê dibin ji ber wê nikanin derdê xwe rimîne ziman yanê ez daha doğrusu bêjim dilê wan nayê kilaman bêje ji ber wê. Zeman zeman însan demdemî ye. Yanî însan hinek dibe demdemî. Lê mesele ev e meriv sif tim û tim li çand û hunerê xwedî derkeve. Belê. Kekê Mihemed ez spas dikim. Zatî ez wê nabêjim, em wî tiştî nabêjim. Bêguman gotina tu dibêjî gişt were ye, em tevlî dibim. Lê ez tiştekî bêjim taybetî kîşa xwe tevî çêbibe. Ez wî jî bêjim ewa jî bira wek surprîz be. Ez gelek kes godar kirî an jî hindik godar kirî bo min qe girîng nîne. Em wisa lê dinirin. Yanî yan pir lê godar kirî hindik lê godarî kirî mesele ew nîne. Mesele kilam û gotin tenê nîne. Yanî ez wek taybetî kî dikim şew xwe tevî ez dibêjim Gorê nirina min e wek moderator tu û kekê xwe Perî jî hûn dikarin bêjin ser vî tiştê. Kekê Mûsa jî hevalê me û kekê Şerocan jî mîvanê me in li vê derê ser serê min ser çavê min derî vekiriye dikarin moderatorî jî bikin. Dikarin moderatorî jî bikin, dikarin hevalê me bijî em bi hev re jî kar bikin qet pirsgirêk tune yê. Derî her du hevalê me re jî vekiriye. Ez tişkî vir da bêjim. Şewq TV taybetîkî wê ew ê çê bibe çi ye? Dilê her dengbêj tê dema kilam dibêje godarvan pir dibe û dema şirove dike, axaftinê dike, li ser çandê dixwaze tiştekî bîne ziman, pisporekî, niviskarekî, dîrokzanekî tîne, bawer bike godarvanê wan gelek kêm dibe, hindik dibe. Mixabin nav miletê me yê Kurd de jî ew godariya çima godar nikare godar bike ez wê fehm nakim, hîn tênegihîştim bi rastî. Pêwîst e ku em dengbêjê xwe godar bikin. Em kilamê wan jî godar dikin, em şîrova kilamê wan jî gere godar bikin, em dîroknasê xwe jî godar bikin, pisporê dengbêjiyê û çandê, mamosteyê çand û hunerê jî gerek em godar bikin, şîrova wî bikin. Em viya gere hîn bibe êdî. Gere em viya hîn bibin bi rastî. Yanê Dema kilam tê gotinê tu mize dike hişmar terişor. Dema dikeve axaftinê dikevin kêm. Keko şirovê xwe bikin. Kekê Mihemed Eqekî Kekê Mihemed Eqekî tişkî bijim burada. Kekê mîvana ra dibijim, mîvan û godarvan ra dibijim şirovê xwe bikin. Rexnê xwe bikin. Hûn kî çi dizanin derheqê çand û hunera dengbêjiyê Tenê nîne dengbêj di wexta me got çand, cil e, xwarin e, vexwarina kurdî ye û ger rûşkandina wî ye, nizanim çika wî ye, dîroka dengbêjiyê ye, di Evdalê Zeynikê de bigire heta dengbêjê ku îro hûn nas dikin. Yanî ew ya jiyana wî hûn dikarin bînin ziman. Lê feqet mixabin mixabin Dema ku dengbêjê me şirova vê tiştî dike, şima kêm dibe, bira kêm bibe. Bo min pirsgirêk tune. Ez pê reqema jor û pir û hindik nînim. Ez rastiyê, pê rastiyê me, rastiya çand û hunerê çi ye, bira dengbêjê me, dîroksanê me li ser Şewq TV dikare bîne ziman, bira hez dike yek godar bike, dixwaze bira 100,000 godar bike, bira 10,000 godar bike û yek kesekî ji godar bike, bo min eynî ye. Ji bo min eynî ez tu tiştekî nakim. Belê em kelamek işte birikekê Mihemed. Ez avra da gotinekî bêjim Kekê Xwedî tiştek dibêje herhalde ez bêjim belkû tego godarvan wexta dengbêj û veya ez bêjim kesekî diaxife godarvan kêm bin falan. Nika dengbêjî Bi rastî dengbêjî kilama dengbêjî yanê dengbêj wexta kilam dibêje kilam serê xwe şirove ye. Eger ku însan jê fam yanê guhdarvanê ku bi rastî guhdar dikin zaten kilam bi serê xwe şîroveya xwe diwêje. Ji ber wê wexta tê qistanê îcar bi kilamê wexta kilamê diwêjî ji mêrik re zaten yê ku fam ke şîrove ye. Ew qayîl e gudar ke. Îcar wexta dikeve axaftinê bi wî zaten ez bi tiştî zanim. Zaten ya tu min re kilamê bêjî. Yani pir ciyan hatiye gotin jî. Ew tu min re kilamê bêjî min re gotin îcab nake. Zaten ez jê fam dikim. Ji ber wê bi rastî jî gelek wê de jî kêm dibe. Ya dudyan jî însan heye ez bêjim îro kilamekî pir pêş de hatiye gotin. Hinek acizî ji wê de jî çêdibe. Ez bêjim tu îro min dipirsî kekê Qutbedîn zane veya ku kekê Qutbedîn dipirsî ez zanim. Însan di astengî de dimîne. Ya mêrek. Kilam bûye li herema filan derê, 100 sal, 200 sal pêş de bûye. İnsan derheqê wê de bi rastî jî girîngî yani bi rastiya wê bi rastî nizane. Devê filan kesê bîstiye, devê bêvan kesê bîstiye. Ji ber wê wexta ser wê şirove kir kêmasî çêdin. Ji ber wê min diye pir rexne hatine. Yani insanan bi me re gotiye. Yani evanan kelam serê xwe şirove, kelam serê xwe duê ez vame vame. Ji ber wê hinekî millet wexta şirove de aciz e. Ez bawerim ya dudyayî ji vira de tê. Belê. Belê kekê xwe belê kerem kir em piştî kekê Şerocan jî li nû jî birim. Baş e silav û hurmetê xwe dîsa ji we re dibêjim lê bi taybet silavekî germ û ji kekê Mihemed re bi xêr hatî cejna wî û mal û malbata wî pîroz dikim. Ya we hemiyan. Rast e ji ber ku rojê çûyî da jî rojê pêş da qaydê ku te û kekê Mihemed anî ziman min jî te bi kekê Mihemed nas kir çimkî min te nas nedikir min wî nas dikir. Di rêya kekê Mihemed de wê weşanê de me hevdu nas kir. Baş bû ku me hevdu nas kir ji ber wî ez ji dil û can we herta pîroz dikim ji ber ku min we nas kiriye dîsa ez xêrhatina we dibêjim bi kilamekî û awazê kekê Mihemed fermo. Kekê Şerocan em li rê te jî bigirin. Kekê Musa deqekî Kekê Şerocan kerem kir. Spas hevalê Mehmet Mehmetê Şemê tu xêr hatî birayê hêja. Bi rastî em û Mehmetê Şemê em heval bi hev re gelek wextan çûne weşanan weşanê bernaman jî ez zêde dirêj nekim lê bi rastî tiştê balkêş ev e Birê bawa niha tu em bibêjin tu te Şewq TV amade kiriye tu berdewam dikî û ji ber ku her kes nikare Şewq TV an jî TV kekî dinê amade ke ev ji hinek ji viya re kar û xebat lazim e kar û xebat hinek pêştayî lazim in hinek ji viya re huner lazim e ji ber wî ez çiqas min tu nas kirî ji ber wî min her di dilê min de dihat tu hinek bilind bûyî ji ber ku kar û xebatê te henin hunera te heye tu tiştê baş dikarî çêkî tu çê jî dikî çê jî dibin lê bi rastî ew tiştê dinê jî ba hêjmarvanan an jî ji bal stranbêj ew tu tiştê balkêşin tiştê balkêşin ewana gel hinek em bibêjin dikevin nava şîrovan hêjmar dikevin an jî stran tê gotin zêde dibin ew jî ew ew li her derê henin li her li her warê henin di nava wî de jî huner heye ji ber ku ew nekevin mirov tiştan kurt an jî tiştan em bibêjin çawa wek skeç em dibêjin bi tirkî dibêjin skeç bi qasî 60 saniyeyê niha em bibêjin hinek weşan hene 60 saniye tiştê balkêş çê dikin didin weşanê ji bo ecibandina gel ji bo gel li bakî be ev jî di nava dengbêjê de hinek zehmetî çêdibin ji ber ku stranê dengbêjî en strana kêm 5 deqeye an 6 deqeye ew jî ew jî dibe lê stranê dengbêjî kar û xebata dengbêjiyê hunerê ev jî her kes nikare bike ji ber wî tu amadeyî tu tu dikî em jî wek stranbêj wej a kilambêj wek jî em bibêjin bi gor û fikr û ramanê xwe em her dem jî li ba hev in di alê hunerê de çi destê kê were em dikarin bikin jî a dudiyan jî apê hevalê Mihemed ew ê stranbêj e ez lêbûna xwe dixwazim ez bi qasî 5 an jî 6 deqan ez ê kamera xwe qapan kim dengê xwe jî kurt kim ez hinek şixulek min heye hûn berdewam bikin ez têmê lêborîn kerem kir. Kerem kir fermo. Kekê Musa. Niha bi serî de me xeber da, min got xeberdan ji min re kin lazim e, ez naxwazim zaf xeber dim. Ama te ser warê dengbêjî û ser axaftinê çi got li wê min ji xwe re wezîfe dê. Ji ber şîn wezîfe dê bi rastî vêga li vê niha avê jî dixwim destê min e temaşevana ji we lêborina xwe dixwazim. Yek ez dikuxim se dixwazim. Lewra ev neçekê destê min de yanê astengiyekî çêdibe bira dengbêjî mehqûliyek jê lazim e. Çawa bi dengê xwe îro digînî ciyek wan gotinê xwe, bi axaftinê xwe jî aslında mehqûliyek lazim e digînî ciyek wan jî. Godarvanê axaftina jî hene, godarvanê dengê jî hene. Ince hinek insan hem godarvanê axaftina ne, hem godarvanê dengê ne. Ama ew çi dibî bile bibe. Em xwe dengbêj mehqûliyekî lazim e. Lewre em li ser vî ekrananekê ev însanê ku li me temaşe ve dikin, li mala xwe, li bazaroyê xwe, em dixwazin ku em çekê pir girîng delal bidine wan. Eger ku em ji destê me newe jî bê hemdê me ye. Ez vêga niha dikuxim astengiyekî min heye wisa ez şerm dikim ji temaşevanê we jî ez ê ecebe çira wiha dikim. Êdî dengbêj her kes jî vî awayî bî gelek aslinde. Em bawerim tev jî vî awayî be û kekê Mihemed Cazî bi xêr hatî tu kerem ke ez mijûlayî naxwazim kerem fermo. Ser çavê min, ser serê min saxbî û Dor dora te kekê Mihemed kilam. Em peyama nawînin em Peyam peyam ez dibinim peyam ez dibinim peyam ez were davêjim. Peyamê balkêş ew were davêjim. Hemû gudarvanan eydê hemû kesan herçî kesê gudare hemû kesan eydê wan car jî pîroz bin û bimbarek bin. Belê. Kerem kir. Saet xweş. Lê lê balê rabe Bê lê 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 Ez bi qurban gote çaya hoya hoya reşê Ax lê lê birî girê Wele de qîza biya lê dil kevrê Lê vejna macira dilê Nola direga nav çadirê Saet xweş bî. Lê maze digola xwatine dikoça maziram Lê dilê xwe ya were Lola kêle kêda Lê lê macer ez bi qurban ez halê tenê dilê tenê zanim dilê me balê xwe bê Wele nola pelê çirarê keve Lo bajê Ez bi qurban welat çaya reşî lê lê birî girê Ez bi qurban bejna tezrame mira nola direga lê lê nav çadirê Lê te qîzadiya lê lê dilke lê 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 mazrê Ele kesim ولا شيء كان سرا خابا وكان كردستان إلى من ما ورثت كيف الرابية إلى كيف ما وكلا الله. Eva jî bira digot Sidikê Bozo digot bira tewaşa ser be wexta kelam. Her bijî, her bijî. Gelek spas Seheta te kekê xweş, Mihemed. seheta te xweş. Kekê xwe bêrê ka kerem ke. Her yek du kilamê xwe bêje. Her yek du kilamê xwe bê dor bide hev. Her yek du kilamê xwe ser hev bê dor bide hev. Buna yer jî dibe. Deno yema ya elo yema en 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 yema u en Akhlo yema en yema en yema en yema en yema en yema en yema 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 en Akhlo yema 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 gri Delohayî lawika ez bi qurba em çigo kuro dile dejme mayayî Tîma ez bi qurba em zanim çigo dihena dile dejme maya Lawika min bi zahre derd û mereqê dünyayê qeza zehmet e wele min serê xwe nedixiste tu qeda û tu belayê tîma ca tu were bi destê min bigre mê bigerin li dünyayê. Em ê herin li ba merdekî aniya nîzana îşarezaya. Heyran em ê jê re bêjin mereq û kederê dilê xwe herdiyaya. Belkî Xaliq Rebî alemê biqedîne emracê min û te. Me xilas bike ji deva ejdirana ye yemayî ya elo yema en yema en yemayî. Axilo yema en yema en yema en yema en yema en yema en yema Axilo yema en yema en yema en yema en yema en yema en yema gidiyor. Canê canê. Nelo yema lo yema lo yema lo yema en yema lo yema en yema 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 en yema Dele lawika ez bi qurba ji me ye min got gara na gundê me xwe ja dama dama zelayê Hera ca du ba le xwe bidej min re gotin par kurê canîka gide le gide to re xijî me xwe na de nav gara ez bi serê ba vê dikim canîka gide law gide xijî me xwe na de ser sehanê. Were lo yema lo yema en yema en yema lo yema en yema en yema en yema en yema ya Ah lo yema en yema en yema en yema en yema en yema lo yema en yema en yema en yema gini. Delo yema lo yema lo yema lo yema en yema yema en yema en yema en yema Delo lawik ez bi qurba şiroya min garana min de me xweşa da beda mala. Tîma şibeya min garana gundê me jê fayda be min baş bû. Lema me ganem xeta em keçikê min ez em şîrînê min dila lê dibê keçikê ray me canîka gide lawkê te wenda. Derê min cînare heval û hagir temamê ra min bo xatire min keçike li caniya lawkê min geriya bû. Heyra çawa wî ra min û lawkê xwe qasekê di binya gunda. Me bi destê hevdu girtmînanî lel û mec û nazîmanî hevda mêş xwe ra qasekî hevdu şah bûn yema ya elo yema en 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 yema. Axlo yema şîma en yema ya Tengeza en yema en yema en yema en yema en yema ya Sedem xatire bejnazin abdê mêgulî çay êrişû biriye melek eşîma en yema en yema hay nîwa en yema egidî. Ay ay ay. Were heyle. Heyle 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 Were heyle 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 Zey axıret ne bir roje ne bir şeve uzak Dikiş bana demirime heyle böyle Delele خزال راي بم خزال راي جي مردینه اجرا صاحب دره هیله. دره خزال بله خزال مکده ششای بدك مانك لك خزال مكده لما راشو عندها حيراني جيرها اجمالا دمر ابو نسر وأنا ما قلت من الذي وأنا جحني سنين لا خزالة مراجل جاتا دليل حالي مخزالة ببتاني دليل يا خزالة خزالة تبوكا ما لا باقي مبيعي سلام خاطري مش ناصرف دمی گل یانا احمد چا رشو بنی بلکزه بو خاطر ده سالکا. ببو ما قرقي حبس خانة لا تري هيلي ولا هيلي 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 هيلي. زری ما آخرا نبروجه نبشوی وزماش هندگیش باینا دمریمه هیلی هیلی هیلی. Saat xoş. ولا هيلي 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 دلالي يا خزان نوع تنزايد من هذا كشري بادكم جترى دبيجن بدوي هيلا الغندي هيلا تشيلي زريما لم خلا ما بجنا زراب دي نقول يا نا يا أحمد شعبي رشو بنيه بلاك بجنا زراب شرقي في دوني وبدنا يا لسركوكا قرفيلي دل لی خزال سدم خاطر بجنا زراب دي نقول يا نا يا أحمدي. لا خزنا تبوكا ما لا با بيا جبونا خاطر دشن سالكا. أجب ما قد يحبس خانة سبيل هيلي ولا هيلي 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 هيلي. زري ما آخرة نبراجع نمشي وزماك هندك جبونا تمرينة بهيلي يا بيلي Ay saat xoş. Peki Şero can. Saata wacı xoş keku. Peki Musa dest peki. Bece. Berî ku ez bêjim mamoste henek û name de çî gundiyê me çî xerîbê me naskiyê me cenazeyê wan belkî çêbûbin em lêbûna xwe bixwazin ji ber ku em kilan bêjin quşê me fenekin bila ora ev jî tiştekî cuda ye. Kerem ke. Wara hayra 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 ما حيرا حيرا المرابني حيرا جواب النبارة بابي أفقي كده لازم أشاء المرابني حيرا سايا شاي مشا أشوتي كده واخذ يا يا المرابني واخذ صار جای دوران دوران باب فقیبو. صار ایزاد دستی خزن داره کلم چه بریدان کلم شا شوته. اغمال یا منو المرابني. Axe mayne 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 ma hawne ma malya mino rebene way way way. Hayda mi go berfeki bari sene çaya amuşa şalte Lakin ya eka elim rabene شاكو مشعل جواد ابو بن مالا ابو فقيل وعد فارق لم رابني صالة باب جاري دوران دوران باب فقيبو صالة وسان دزي غلطان داري كلامجي بريدانا كلام الشاشوتي المرابني خازده بلا مزگینه که خیرش ممادا بگوتنا باب فقی تبی هوا لوگری خوشکلا امو شاشوتی هاتنا بردا امان مای نمای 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 آخا ونمای المعضل مال يا منو آخا مای نمای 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 هاونا ما الملا بني مال يا منو امان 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 آخ نمان ما نمان ما ابي نمان ما والو نمان ما اريد البحيران قوزنا خوشيم لمين آخ لمين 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 آي لمين لمين لو ناوا ادياي واي واي اريقي چوام گوته گوشت جانی عرفان زیر آي لمين لمين ابي لمين لمين لو محاول ياي واي واي ای بور شارزامı قدیما مستا بله بله. ککی جان. من کلام کو لیبونه خود خوازم از بورم کلام حیران همه نا تبیره من متبلی افکر لیبونه خود خوازم. اچان چه وان زانم وی بیشم اول. هنک آستنگی دیشه برنامه برنامه زندی da مرم gerek ki masi hevdum kes gol nadiye belku به زندگی به حمدی مریان دbe mervan tiştekî dest pê kir bi rastî jî tewer mêze kir xeletî çêbiye jî meriv nikane biskine bê wela biskine me xeletî çêkir ji bo wê ufak Yani kelam kelama gerek az bir baş zanım jî ama olsa anlık jev gaym qatiya jî mo zor dikece cardi. Tabii tabii tabii. Saat baş keki Musa saat baş. Saat baş. Peki Şeref Can kerem kız. Bele spas ez bele xazım tiştek kurtası benim zaman. Birasti denge denge bire Musa du heb binji denge wî Yek denge botine yek jî denge serhediye. Bire Musa ra denge botin jî heye denge serhedî jî heye. Lê di kêmasî di stran çê dibe ewa dibe ewa car cara merij bir kes keve nav stranê peyva dudun nayê bîra me yan ewa kêmasî ne. Hadi kerem ki kalk keki Şeref Can. Eman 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 gedelo kedeli derdata Emnas neker wara maloy wara maloy wara maloy من پشتا خدا بکنه عربی رشی البجنو بالا گللو که دله خاطر مذکر ورا مالوی ورا مالوی سمكم قبل گنده تو مبوی. خودی نکر. Were maloy, were maloy. Eman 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 te çavreşê Were maloy, were maloy, were maloy. ولا الباطل مش بابو بسمامي متشاتري ولا مالو ولا مالو Ez çi bikim kamre gunde rezil da malê te tine milkê te tine kesek tine ji halê dilê min û te re têr bigirî were maloy were maloy. Eman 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 çayê bêle cüge Were maloy were maloy were maloy. ولا موي قسق قزمان سر حموم يا جوع برين ولا مالوي ولا مالوي. او کسی بابا کمله گنده رزین دا بدل خوب زوجه ولا پرواز که وان هبن بابا هوالو اگری خدا تير بفرين ولا مالوي ولا مالوي. ويناريني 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 ويناريني. ويناريني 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 ويناريني. ولا خبر خوشي زار شیرینه ولا زوزو خوشبون ام تبده چنی. نارین حیران تاجیکو گللو که دل مرو نبین هوشته گللو که دل مد گللو ته خریبه القربتیه پشته پشته. گاوا چاوه مل چاوه گدلو که دل من آکوه روجه وزد حلینه دسته گوشته. وینارینه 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 وینارینه. ولا زوزو خوشبون ام تبده چونه. ولا ام زوزانه للی. نارین حیران ته چاورشه برو سوره. اما توی قول زیران هنده جوره. لوزي ما تشكي كلام كبخور وختي گردني از دمرم برا حسيت مرانه چه آخا گوره. Wey Nurînê wey Nurînê wey Nurînê wey Nurînê wey Nurînê Wele zozan xweş bûn em tev diçûnê Wele xeber xweşê zar şîrînê. Deng û dilê te sax Wey canê can saet xweş. Saet xweş. Saet Belê, xweş, saet belê. xweş. Her bijî, her bijî keko. Bi rastî Spas, merhaba. ez wera kelemekî bêjim û ez ber ku xatirê xwe dixwazim gerek em biçina cîkî mîvanîkî ji ber wê malbat zar û ser miskînîne. Ez wera kelamekî bêjim û ez xatirê xwe dixwazim qusirê min jî nenêrin. Bi rastî ji min xayîr û em zêde zêde tevlî bin lê îro xeydin yanê qebûl bikin û qusirê me jî nenêrin. Ez wera kelamekî bêjim û ez xatirê xwe dixwazim. Kerem ke peki Muhammed. Lele zeriye safariye nar dodan Hanım safariye nar dodan aşıma şebine başıma Elimize tuvavedar servari becaz sırada bana şorete güzanı mukana ve lehemle verimana ben Eri xelyam seri meri micameri E xwebine serzan xemna xiriyar yarama Ez معكم هذلي رزل درخيلي تصحى لي خانم تتنا لا كيف شيرين أبلي محمد تتنا لا كيف شيرين اللي كان يجغرك دستين وكيف كراسي تدارك ولا تنو تجرين تربيت مشين مكرمي برخين ناشكنين اللي خليان بسري ميري جاميلي السر أسمعكم هذلي رجل برخيلي تصحلون من ارزانه خانم تتنا برخيله من ارزانه هلا ورنا ميج خراب شبابين سرسله باقوديانه اللي برشي بالمسام سران هجبال بجاك بدن واتك مجانه قدية ما جبونا خاطر دليل محردانه ليلي ما كرامي وزي سالي ما جرى شوتي ولا جدد لي خمر من صان حالي دريلي تشواني ليلي حتى لا شوفا شامي مطالب بجازر بكمي ولا جدلي رزرا قادر وخاج درماني. أسمعكم برخيلي تصحلون. اللي خذ دزانة كزوم كيف زماني أن سوزان قولنا بغداد خران خياري. ورليلي أسمعكم بيت الرزل ترخي بيني تصحى. Wezerî payze li me hatê we tê demê û dewran welo dil gudasê. Evelê mihubê payze li me hatê we tê dem û dewran we dîsa dil gudasê. Êlê sêrike razmana ji ber tê min û mihuba dilê min ra li me ketine lomkî bibasê. Êlê temamê xelka gulê xwe xar gula min tenê maye. Li çiyayê qertalixê min ne bi xwe ra locikasê. Were lê lê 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 ez makumê dilê rezile berxê evînê lê lê bes hela lê. Saeta te xweş, saeta te xweş. Ew kelama jî bi du qeydan gotiye, qeydekî meqamekî aha gotiye, yekî de jî gotiye werî lê lê werî lê lê. Yani giran giran gotiye. Nenevî meqamê de got bi rastî jî Bira hemû Bêrtiyan re jî were û ber ku Ehmed Bêrtî bû rehma Xwedê lê be malbata wî re we hemûyan re re be. Eyd û Erefatê we hemûyan hemû her çi kesê guhdar car jî eydê we pîroz bin bimbarek bin. Bê êş û bê keder û bê derd û bê xem bin. İnşallah tim û tim be û ez wê mêxatirê we be û kekê baba Ji te re jî xatirê we be hemû kesan re mîvanan re guhdarvanan re biborînin. Bi rastî jî min qeyr bû em gelek tev bin lê tiştekî digot destê me de ne berê de hazirlixekî me hebû. Ji ber wê em gelekî xatirê xwe dixwazin. Belê. Gelek spas dikim kekê Mihemed bû tevlibûna te. Ser ser çawa silav û hurmet. Yani me jî ji bo ku em bernameyekê çê bikin nîne me got em werin ba hev xwe em sohbet bike yek du hev kelama bêje. Yani amadekariya bernameyê nîne. Ji ber wî belkî mîvanê me jî kêm bû lê weşana me xweş bû. Kêfxweş bûm ez bi we. Ser serê min ser çavê min here bi xêr hatî bi xêr here ser çava kekê Mihemed. Saxbî saxbî xatirê we be kekê Musa kekê Serocan xatirê we hemûyan be belê. Ser serê ser çava. Belê hevalno hûn çi dibêjin hûn westiyan ne westiyan hûn berdewam bikin hûn çi dibêjin kerem kin. Belê. Em bêjin em westiyane tê bêjî hûn reviyan. Em bêjin em ne westiyane hûn ê Kekê Qutbedîn. Mamosta vî bêjin. Fermo. Eger na sengê na sengê telefona bî em ne westiyane. Ê min ji du saet û wir de hêj dengê min xwe vedibî. Heta vêga ez hêj têşim yani hêj ez ew nebûma. Tu çawan dixwazî bila ew ê te bî. Niha ji bo min pirsgirêk tune ye. Ji bo min pirsgirêk tune. Min gotî îro devra sayî ye kekê Qutbedîn. Va min sayî ye. Ew xweş e, hewa jî xweş e. Û ez jî rûniştim min. Yani bi rastî min got, min gavkî berê got. Bernama me bi amadekarî ve nebûye. Me wisa didî ji xwe re me got em werin ba hevdu nava royê ye. Em li mal in, hem sohbet hem jî kilam. Hinek jî me behsa kar û xebatê xwe yê demê kir. Çawa bûye. Û di vir de jî ez kêfxweş bûm, hûn jî hatin. Kekê Şerocan, Kekê Musa, Kekê Qutbedî re spas dikim hûn hatin Kekê Mihemed. Kesê ku me godar kirî heta niha jî em wan re spas dikin gelek kes hatin û çûn û heta niha çûn û hatina gela hatin û çûn sed kes zêtir bûye. Belkî 150 kes jî hat û çûn. Lê hişmar kêm e min got weşan xweş e. Pirsgirêk tune ji bo min Ez dibêjim deh kes jî bi însanê wek we re ez godar bikim ez kêfxweş im. Hezar kesî jî godar bikim kêfxweş im. Xwedê yek kesî jî bi we re godar bikim ez kêfxweş im. Ji ber wî bernama me bername malpera me malperekî piçûk e me nû vekiriye kanalekî nû ye kes zêde vê kanalê nas nake hînê lê em hewl didin kanala xwe jî mezin bikin berfireh bikin bi alîkariya we bi alîkariya godarvana û denbêjê xwe belê kerem ke kerema xwe re pavre bikin hevalê ku me godar dikin. Pav re bikin em ê hinekî din jî berdewam bikin. Dirêjim boyza dirêjim heyle Ewî heyle ewî heyle ewî Şükran ji wer serekran, şükran wer serekran. Ewî dilber dilber Etim gene gava bene dikeme welatê xerîb û gurbetê Ez nizanim ji halê dilê heyle Ewî heyle ewî heyle ewî le ve çawa be Ewî dilber dilber Lolo kura genek bi qurban wî ra kevê bere dike welatê xerîb û gurbetê. Bira serê kalê bavê pîradê komê bira heyle lê ew heyle lê ewî lê bi qurban be ewî dîlber dîlber were heyle lê heyle lê xirab zimano. Lolo kura gene qurban min gulê bere dikeve welatê xerîb heyle lê ewî heyle lê ewî lê wez dibînê ewî dilber dilber Êdîm gelek bi qurban min gotê destmala destê xwe dayne zê sebra dilê xwe heyle lê ewî heyle lê ewî lê tevbînê ewî dilber dilber were heyle lê ewî heyle lê اقرأ زمانه. Lolo kura genel bi qurban berê xwedî welatê xerîb weled halê dilê heyle lê ewî heyle lê ewî lê wê çawa be ewî dilber dilber Êtîm genel bi qurban bira bînayê bavê min serê min da heyle ewî heyle ewî ewî dilber dilber Law got bi qurban çawa jêvarî hetanî mîna şeveqê berê min binê serê te wele dilê heyle ewî dilber dilber were heyle اخرب زمانه. Amro Her bijî. Amro kızı bu kegünde şana La ya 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 Mezra çemne farkı na kadına خدا peşi Kenan miskina de kod ya خدا بندare kamera min evin şandı xamsat xatır edin el خدا davuna Gele gidi cinara gidi gazı roma jimine من إنسان خاليا بستان خزر وزي بجيك برا خوشكرن لكذبك خلقنا قد سلام مرحبا أكبر يا يا من عشاك ولا خير راما أنت سنة لسنة قبل خدشنا المرفق قرامي قرامي أمادي عجمي. Dîlberê ji bo xatirî navê Xwedêkî ez ê ji bona temî max zalimê tu çawanî berxê. Ez ê nexweşî bêxal û nexweşê nacîna bêkeso bêqewm û bêlêzim Merxê serê min ser malî bû naz malî bê çavê min xewê bi goyê min godariyê bû. Min du hepîrê min lê kezal ber serê min senî bû. Yekê kefenê min dibirî yekê me qesil da û dipasilan. Min emrê Xwedê ew wez dimirim. Min dî kivara bi xwe da û ber pencerê. Bi xerabê derama kinê sibhanê dikuta belek şava. Min got lê lê dîlberê xweza min zaniya. Te ji kî re dixemila way dineqişand. Ema dê ecebê lê. Dîlberê ji bo xatirî navê Xwedêkî ez ê ji bona temî max zalimê nizam çewanî gelo. Saet xweş. Kê Şerocan. Peki Şerocan Cemil diye qey. Kê Şerocan ket. Kerem ki kekê xutbedîn. Bawerim îro îro astengiyekî me çêbû dengê me Keko ez bawer dikim dema me zêde derbas dibe. Belê. Em jî hêdî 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 werin dawiya bernama xwe ez bawer dikim. Godarvanê me jî bi me kêfxweş bûn. Li ser televizyona KK Bawa ku vekiriye li serî tiştek do bêje em li hev bizivirîn û em wî çaxî xatirê xwe dikarin bixwin. Kerem kir ser çavê me. Li gorî terzê xwe bêje. Televizyona min e, televizyona we ye, a min ne, a min ne, yani a min ne. Tu bêje Kekê Musa. Çax TV ye, çax TV jî a we ye. Bê liyane bêje. Baş e Kekê Musa. Fermo. Em ê ne ku kilamê hatine gotin, ev kilamê Kekê Musa ku dixwaze, ez û wî em wekî dengbêja mînanê ça ku Evdal û Şêx Silê ji hev re daxwaz gotine, kilam gotine, em jî wek wan çend kelîme bînin ziman. Kerem ke. De nemoe, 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 lo yemoe, lo lo yemoe, lo yemane, yemoe, de lo lo yemoe, hay, hay lo, lo yemoe. Keke Musa Eliyan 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 Ez ê dên û bala xwe didimêm kekê bawa derketiye ser ekranan Heyra salê me bûye yan sisiyayê çaran ew me hev nas kir li ser van ekranê telefon û li ser weşanê nû Li ser ekranê televizyona kekê Musa me gelek cara ji hev re gotine beynok û qewlik û kilaman Kekê Musa wele wî re çawa dibinêrim me dûr e Rebê alemê li jêrê maye Çend hev dengbêjî mînanî kekê Musa ne yemaye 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 Delo Kekê baba tu binêr li hinarê dengbêjaye Mijê ketiye rûyê erdê nîvê mijê xwe diye daye rûyê asîmanaye. Em ê tu carî tu zemana wê bernamê we nahêlin vala li ser ekrana ye hey lo lo waye ne waye ax ne waye ne waye ne waye ne waye mîrê min hey waye Le çawa wî Tu ji bawara diman Sümbelî Memed Paşa ji min re dibêjin Evdo dengbêjê waye hey waye. Fermo. Wele mamosta kengê ku di dîlgorî saliyane ez di dil û mala xwe dimê serekan û televizyoniyan Êlê Xwedê gelek hunerê giran e li dora mamostayê min ê hêja ne dil û mala xwe dimê û kekê bawe çawa Xwedê dostaniyê xwe pêş bibine heta rojê îro ayne rojekî hana. Ev televizyonane televizyona Kurdayna Êrem Xwedê li hemî Kurda pîroz em dikete ser ekranê wan em ê çi gotin bê ji şeva xaptinê hanay Me gelekê huner kiriye hunerê giran e wan dengmêjê kirin temam mamostayê hêjan e. Mîrasê wan maye ji me hemiyanê ket ma li bextê te li bextê Xwedê tu jî dengmêjekî kevnarî Xwedê xwe neda alî serekranê hanayê xwe. Êle tu yê ustayê min ez ê şagirtê te ve mamostayê hêjane dên û bala xwe divê serekranê hana ez ê gelekê silavê xwe pêşkêş dikim ew hiştema şevanê hane nemînê axa Ax nemînim şerê te min avî şerekê giran e mamostayê jana liyanay Liyane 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 Keke Musa ro here qamani ro be hesre be êwa Remzan şeve Qasime kenge li meydane Kekê Musa tu bizanî ez hetanî sax bi dinya ez bem dest dernakşînim ji dîroka Kurdan e. Ez hetanî sax bim boxaza min de derkeve dengekî ez ê bêjim di xelqê xwe re kilaman û kilamê dengbêjan e. Bira li ser ekrana timî cara min guhda kin ez ê ji wan re bêjim kilamê dîwanan e. Kekê Musa ez li ser eson bixim bi erd û bi asîman e. Eger ku min kekê bawan nas nekira haja min e majbî hinerê hanê Nemane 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 bê ma qula dilê min nemane. Deloy oy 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 liyane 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 mire milyane beye milyane we we Ez ê bala xwe didim li ser ekranî vala maneyî dîsa şer ketiye ser milê dengbêj Xutbedîn kekê Musane heyran dîsa em ê ekranê kekê bawa bala nahêlin tu derane em ê di dawiyê de xatirê xwe bixwazin ji temaşevanê me ezî ji hemû guhdorvanane dema nemane nemane mîrê bi fermane heywane. Dewrane, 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 bavo disaleme dewrane. Welekekê bawa xelqê hundekre zêr û marîfetê ci pereyê dinane navdara Xwedê hundekirye wan şayê dengbêjane. Ez ê zêr û bala xwe divê xuya nake evdalê Zeynê. Ema Xwedê Resa Rehmetê Resa Kekê Şakir Kekê Husên Law Sedekanê wan e. Ez ê ketime li bextê rol bextê Xwedê destê dema demay apê zar Kekê Mihemedê Beyro. Êlem Xwedê van dengmê cîhanê hurmeta wan bikin zewa li cîhanê. Ji herîkekê min xwedê qudretî dengê li welatê Serhedê la mamosta gihêjane dewrane dewrane ah dewrane dewrane bavo dîsa li min dewrane. Îro çi sal e çi zeman e ketima li bextê we li bextê xwedê gelî guhdarvan e û nêr qusirê me negrê wan gotinê hanayê xwe. Eger şaşiyekî tê de webî ev ê lê bûne xwe dixwazin temamê temaşevanê hane dewrane dewrane xwe. Êre xwedê me sozekî daye hevûdinê em ê di vena dijkekê bawa heya ku bername çêke li ser televîzyonê şeng û şarê hane em ê çî destê me bê te em ê ji temaşevane re pêşkêş bikin ne mineta recayê me hemiyane way waxa ax wez demînê ax wez demînim keko dewrane dewrane way way. Bay saeta we xweş be her hebî. Belê her hebî kekê Musa. Her hebî ez bawer dikim ku ez bêjim tê heta sibê pey min werî wexit derbas dibe ez silav û hurmetê xwe dîsa ji we re dişînim. Bernama me yê hanê nû bibe bernama wekheviyê bibe bernama biratiyê ê aşîtiyê ê xasitiyê ez silav û hurmetê xwe ji we re dişînim. Peki Musa. Rastî serî de ez jî bibêjim em ne amede bûn ji kilam gotinê re jî. Kekê bawa me wisa anî çêkir û ji me re şand me jî ku digot wekî awakî çan em îlk ewil û me jî kilam got me kêmasî belkî xistibî kilama gotinê xwe axaftinê xwe. Me dixwest ku diha tiştê diha paqij rindtir jî ûn layîq in ez bawer im eger ji destê me ev hatibî kêmasî kî bûbe em lêborîna xwe dixwazin. Ji bo kekê bawa jî, ji bo vî hîzmete wî, ked û emege wî eve çend sal e ku vî hîzmetî dike ji bo xwe dêl, ji bo gelê kurd, ji bo zimanê kurdî, ji bo dengbêjiyê. Em jê re jî minetdar in, rê wî vekirî bî. Ê ku piştî me jî gelek tê insan werin, xortê ciwan, daha ji me çêtir jî ez bawer im bila vî ekranê hanekê bi hev re Vî ji dozanekê bişopînim meşînim. Silav û rêz, roj baş, êvar baş, dem baş. Rêj gelek spas dikim kekê Musa, kekê Qutbedîn, Mehmedê Şemê û kekê Şerocan em we re spas dikim. We em neşikandin û jî hatin demekî du saet zêtir bû me hev re demekî derbas kir û temaşevanê me em guhdar kirin. Em jî ser navê we Dengbêja û hevalê ku bi me re derketin ser bernama ekrana Şewq TV'yê em temaşevan û guhdarvanên xwe yên ezîz silav û rêzê xwe pêşkêşê wan dikin û cejna wan a Remezanê dubare em pîroz dikin. Em dibêjin bimînin xêr û xweşê re Şewq TV'yê biecibînin û pavrekin û bişopînin. Em Şewq TV'yê kanala wî ya YouTube'ê jî heye Şewq TV kanala wî ye. Hûn dikarin biecibînin û bibin endam jî. Em ê hinê rojê pêş ez hêvîdar im gelek rojê xweş em ê çê bikin ser Şewq TV'yê. Em ê gelek dengbêjê xwe yê cuda cuda jî bînin ser ekran. Belê hevalino gelek guhdarvanên ezîz ez we re dibêjim dem baş û li ba we êvar e êvar baş li ba me kesê Ewropa jiyan dike jî roj e roj baş ez dibêjim bimînin xêr û xweşî re ez ji we hez dikim kesê ku çanda xwe diparêzin zimanê xwe diparêzin welatê xwe diparêzin çûna wan ser serê min e ser çavê min in dilê min vekirî ji wan re ez xizmetkarê we me bimînin xêr û xweşî re dema we baş. Ser çava min û xweşiyê de dem baş. Spas, spas, dem baş.